Tarikini bero no mwancho murigereria umutinyo gatana kabero mwaka bwikiri bubere na meronge bere ne na mange agende tokolekana manga boigo habereka okolekana siri tukiriga ya rero kubwatekana boronda genzi akarabona bakuru kurobekana ko mwancho murigereria chinsem gati yechiri botra chukumurekera Margoba yabona nyiro no kurobekana kubengwa akolekana imeye county ya Kisim una chinsem ochinde akarekeri monto yo mabereka ko sosiri umabwaje ase county ya Mombasa egentokera kigali ne nibe nyinga kunyara gosalibwa ase county ya Mombasa kubwatikana no kurobekana kubona gwakolekana aseri tukulia ramune chi county ne county ya Nairobi Migori nabagone chinsemo chinde ni bono kurobekana gukwabwa tanze aseri tukulia rero ayingati yatuko chikumurekero mwancho murigereria Aikero yaragire ensemo yabona Margoba litukiriga aliya Jumaine aseri bwanya liko sansa muranera na kumanyi boygo buna bariki baitwere bakuyasangire kuro chinkongo chonse gotika namangana ringe tokoberekana boygo oburendi mogendete kubulwa chinsemo chiri chia birongo kubwatekana nobo sagani warokane komenta sama tukabwango iga nane muna bonchirya konyaro gotigirwa chinkoma sabona amenyi kuro ensemo ibagania serikali kone kubinango korere patrol chiabo tuko bunencheremo yo konyaro goikirania ana koleto bolendi sensemeyo ayungati yali toko chikumurekero mwancho murigereria Margoba yabono buna aberega kwaliganirwa anemono nabalike baito kurwa chinkongo chonse asa yo muri anda mangana boko ndra gotobwatia goiterensemeria mtandao semeria Facebook na boko tuna buna Ndizi TV News Digital na bagensemeria YouTube na boko tuna buna Ndizi TV News tobasekweba gotobwati weterase website itu na botambe www.indizi.net ngonyara konyora ayo amo nenda mange olitokubwatira nere gwetera somuno wimenyererio igakoro kwa Lydia Mosekera kali Petro le Mokira akone kichubi cha munelu cha wekere asenchira enkranto yekamanyerero kurwa sensemende studio to chake mesia mangana majensema yabona Margoba litera nchenkoro ko Vincent Onyancha. Uchake mesema ngana majani gamenye kuruwa sensemeli ya virongo ya rogoro bagendrete kwe murungani ya kubwatekana nobo sagani nobo saribwa rokane komenta kana sensemeyo eyen kubwatekana abantu batamanyiriko nyarako sagana se abantu ya sensemeyo konyara kubwatekera chinkoma abwa so monchire mwatekera chinkoma chintinda so kubwatekura lisa so sembunde oyo bono gendete kuruwa ndro kumabwaye kole ngana amenya bono niko bagania serikali kane kibuna kubwatera bane chinsem nsemo ya community policing eliko nyara kane kibuna ngotinga bale abolendia sensemeyo nakogania abanyanyimba banyara kore chipatro chiabo tukom unatoka manyigwa no muliketo Paul Kapam Okara abamenya abayiga kurwase tinseme chikachimanyakanete buna birongo ya ruguru yugo tokeme ye sublocation ya Mongoni ye location ye ya Nyankoba nigo butuko bukera lituko lya rero banyarako bagwetera ingaye nene kubwatikana monogo saganu kubanyarako bagusaganwa amona abantu abugweka bono bataramanyekana abo barete kwibeni bokurwase abonchile kurwase tinseme chika nakomutigeraho monchile yomo aselieta chasunkiri chingoma cheli sasi raka basamo chabantu mbararu no ane chiro tumanye kuunga ngongiri orasirwe ongiri nkia koraseru nkia bwata ali mwaye marago bansa mocha umwana one garasetu bono iganya gitari yali risasi ndira rusi serikali gakinkonya umwana one tamaite gendo kiagenderete umuntu agotabuli gwe bagi ekogenda umuntu ogugura buna bamindo nkonye bagi ejo gochikorigereria liga risasi eliege kuba iguru enyorekane ngama tukabwango iganiga bamenye kurasora kongore gabagendera ko bagwetere ngai yokuburwa komorembe okwo anene muno bakubwatania amo no butumeki bomarwa amo no kuburwa kigasi gati abasaye abo barasaye ga ubatatware gasiku egasi yu wachangire ibjana goswa munamaru chinyasori go chikoni watarani abana bayitobona babire abaganga go cyase drugs arafu igento kende abayiboli na intu ndokari gote ibana baito chinjira chingi yababwento okoraki komenya and then onyendri yale konyalikana abamurawa baito abana baito bekarakali in one way basoye nyore nase ebikundi ebiga bikokonyo ne serikali kango bono turi gotwara such kind of insecurity around bamenya abayigani go bagenda ko bakomurugareria ogosaganwa n'abantu bataramanyekana gwikabona sebono bahaburire serikali korwase county ya Kisii mene county Nyamira kane ngasa yegani garasoro bikubwatira bunenchira ya muyo kubaturi asokoro isya egetuokya abanyimbo ase chinseme chiga our MP Mr. Gisairo jege ntongo mo request is a focused young person. What I'd request him is that
na bagokwana n'abananchi gaiga because boy teriange boy mungoni insaiga. And many people love him. We love him so much and he loves the community. So what he should do as of now, na bare kolente getuonyo lene kiaba epiange insaiga. Na wana intu ya in Nyamira County, no roche bogetutu masaba. A boundary gaiga yasotenine. This other side is Nyaribari Church, Kisi County. This other side is Nyamira County. So what we'd request him is that he should team up na MP or Nyaribari Church. They sit down, babe Kenya wanege to kia basigari nyone society gaiga. Kagere, it will be easier for us even to go and report these cases. Gaki mutago tokonya tororera mabira gaki tokonye rogo sene serikali mokoreta mubeke birongorogora igerende birongorogora abantu mbali korara nyumba gaki tokonye omwali oyo nigo bagende ko bakuburia chipatrol gokorekana saja igachinga kichabo tuko eriko henekia omorembe nobotera ruguchasa bamenye korwase chinseme chiga asokorara chinyomba ntori korara toro chiche otobuga tobwa bangango rusigo tori chinyomba. Bono tugasabire serikali onyege gwanja ekore patrol nande tulindire omuchitu ntonyore mekone mingi mwaso abagambi baitu serikali enene noenenke nabamate babwaterane bonsi ikinkuripotera getasene kya wanjete kya Ndize TV kurugigase orubebero bunga ya Kitutu Masaba amone bunga ya Nyaribari Chache nejinseme kiga kya Birongo ya Ruguru inchego nkurukwa Polycarp Okara Paul Kapa okarambiye munasoro churu mwanchu muligiri ya senchira yobo ikirano gotigana yubono togenda usuko busiade bona bereka go kolekana amenye kurwa sekenyo kerikya nyansaga ni gobate kibakwega kara kubwatikana no muchandobo oyubono berego kubachanda seka kentambe kubwatikana no kubora kwa macha oroka nego ekomere kubwatikana no musamario yo mumya kurwa asenseria ya Canada omanyakanete buna ezbone meyako go sesongo konyara kubatichora chinsoka sensemejo okwani gatsene kya Ndize TV ase tukoli amenya buni gona bago tambukire kiuna tokumanyigwa no muri Ketojuri Kerubo. Imeya wadi ya marani ya sebunge ya Kitutu Chache North ekinyoro kya Nyansaga niga bamenye besokire na goteba buna nigo batigire maega ase amagenderero tari umurero tari ndoche gose tari para ano tobwate mechano tobwati amache tobwati para tobwati estima abana baito toko batome etingare ekenyoro kende ochinyako egani no estime kale bono tochandegete Nyansaga togitereire unege singaiga mochando bwa mache nigo bono obabereire igoro mono nakoreta emechando yende menge buna amaroire kubwatyo kunyoko machamabe ogotarege kegetambe koligia mache amache ntobwati amache to estokonyora enenjerie nkuru togokunya amache roche setente twamenya gutumia mechano tobwate ya marwaire igoro ya mache amabe mambe ya rero ni gomogoko monene obabwata maiga y'omuntu bw'omoyo bw'wancha Hezbon Mayeka oyuera sense ya Canada kwerwa eryo kubaroseria bitacho birabakonye nakitware konyoro mogorosimambio muyamu no Hezbon ya chirega gotokonya abanyansaga na into mubwata okoboka torusiroche atorete engegu abantu baninto banyansaga mwanjira ni omwana oyiga atokonye nanda amente gotokonya omuntu nabagotwara egento tari koru lakini okoru no moyo yomo okoru egento gochia sabana inchi banya ukoinyorana ribuya orure arosie getacho ga Nyansaga abantu baitu banya kunywa mache na rure no moyo musafiga ndoko mwancha gaki abanta baringe no mogoko monene nigo bamwiraneria Mayeka bunambia ase okubainyora waigo nigo baragikyara guchasa baraya bachoretwe asoko baibana kubombi maiga yo kuira chikura ase bono baba bori wesokya na kubakorera emirimo ase buna babarierete eira era abatu asemere twakirete chikura kibese mebuko kyabo kire ekibakoegwa kubono nturi konyorupi ntomanye tina ngitokote chikura ngwa katore nane na otori na barabwo ekara twabaire chikorero orimba tutageti pi mbate dikotorra pi tenene ilkurwa service ya Mayeka nigo bono babasaba abantu abugotenena amo iryo bagenda kubakonya ase chinsemo au boigo nigo basabire bali bakubaruta magena kwera ngora ase ngencho eganga yabo niyo bokonyi otokora chakiraya
tumanya kugenda nda ya guchumo bono gutwarura service yaye na intuntu tagite ekero tuchocha kegasiye na inu motobwatisie titoru twa magena motokonya magena ka gucha moya tangi Ripoteria Egetaseni Kendizi TV Iritaria Nenjuli Kerubo no mulikito juri Kerubo asorobo chirwa senchera jobo ikirano gotigana yono mwancho muligeria amenye kurwa se kanyerigia kanunda ititike bono ke gutoka asesemeria mu matara wodi ya nyako imeye county ya Kisii ni gobona asiri tukule bebeso kia senchera mu yoko nyara kulingoligwa asemediko kambo ibatari gwakanira kende gyonso kana amenye abukurwa se bunge yo ya kitoja South imeye county ya Kisii ni gona bariganie getambo kirekyo asa abantu banyarira kubori wabaye kinangwa soke bale na kolengwa amarwe aobna tokumanyigwa no mulikito dipona asanya abamenyi bekenyero gya kanunda iti eyo gotoka emesa location ya Iranda litukeriganigo benyorero bokoreri bwange bwokorwalwa batari wakanira kende asomurobiri obete gokwariganirwa no mweshimiwa Betwel Mose nande onda atebe kwani hapa yekenyero gya iti omurai Betwel Mose mbia mono sana aso gwanjani bwa kwatware kwatorera mabera na ntwa bamatara na iti gaiga kwatoira marioga bangina bapimiruga iga bairwa mariogo bagaka bonsi gaiga atagwateba mbia mono na ndogende gotokonya butambe boyo ngura niyo mto uyo chira kuturugo tokonya ga to moyo tutwara omoyo bo tutwara omoyo ngumura ni mbia mono asoko to abanyagitari ane mbia mono totegete no ndiukubwa abanyagitari arosi kugocha nindo chenga korwa umwaka oria none vijana urabikira moyo gotobekere bikombe biri bitatu twara gosoiri ande ndaite kwira ningase gente ka kaliri tukori arero gabo matara negente kiya sana era mukurigereria abangina mbale bakabande bareturwa ababugoiri gocha nasaka onyirire ero igabagocha konyora mario na baro barare buya rero omumuro yore no moyo bugwanchani gagendere tukubwa tukobokoreri bwaye gochia sebinyoro ao igore twarengenya kwe ero gaiti turi on Thursday itokare nyamundu musojo igone program yengia murayo ito achakira gukora mapema no tarasaba burayi lakini rende no ogokonya kwa yachakira gokonya abantu bali mashinani inde banyaro bobuyani bwa mapema nonyana bo abamenyi bensemeywe nigo bali no kugania gwokonyora nyagitari erange ndi banyare kwenyorera obokoreri kurwa serikali anyandiri nyagitari nere yariko yakwanto yako kanunda ari skuru ya begetu nabona onyo muntu kobogorio mongino yego mubuyeke na omogongo mwire bakanya gitari lakini bana nyagitari kire kia mwasi Iranda ona igabuna bona mbale bachira abagokwana nga baikirora no mario gaitaiyo twali gosaba igabana yaito erigereri nyagitari ekimono mbale batabwati okubwa gogoika tauni ari bachikobe kurigia mario ntona bange barwarete lakini mbali we access nyagitari una bona ntu asabete kanunda we dispensary yabwene tokobe kukurukare na barayi barengoro lakini karusi wore kairwa kia mwansi mutubwate sitonyore dispensary yeto ya kanunda nerera akonya abagaka nabangina bari maretema watikana no gokonga kwa bugima abange nigo bakuburwa bokoreri asokoremerwa asebono baboriwe kwerikia netikadi chukonyora obugwenia twabire toko ende binyole binge talike gyoka ase program egiyo ya giving back to the community igo barwarete mbali na card so barayi benseme na fight bakore ku sensitization abantu babo batwale ki card chene chive batwale ne chi insurance linde elio chikonye kenyoro sengencho birekyo muntu takonyora matibabu wa fight omosamario yebono ni gaborigwe agenderere no moyo ywe wogonchoreria magima yabange asokuba tukobokonyi anene gutia sabantu batari kwenyara kuna jere abantu bakibita ale banya kamarwire bakonyoki abandi abare tare kwenyara bamwe bakibusongona ndile sibusa bata bareta jukire yose nibo tukumureni ngambo yamona shaka ntakokora nandi kagendera mu yini abantu abandi batakonya kwenyara yamona to basabe bakari requestinga ndurasa binyurume kera mbata bitanya ro kotana baikesi nyagitari echuna asatambe aso binyurume kera konya abantu hanya sai tigamusini inko reporter yake taseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa sekenyero ya kanunda iti kegotoka imeye wodi ya Nyakoe imeye bunge ya kitutu cha South iliterea nenkoro kwa Dipon Asanya
Dipona asanya kurwa kanunda iti mwancho muligere bono tutigare meje kaunti ya Kisii togendera kumulikana ali bono abereka kolekana aiga tuchake no kurobekana kubono gwakolekana aseri tukulia rego chakara aiga se kaunti ya Kisii abasaini kwa beso kesi tukulia leo na chinse mochinde kunyara kurobekana na kwa merio bokori wa yumura ibense William Samuel Ruto gati abasayo aiga se kaunti ya Kisii nigo batebero kiraboni gomura ibense rekere ne chire bataka kubalira ngake kampeni mwaka bwechiri bubere na merongebere ne bergo se 2020 tukukona kurwa soba katatu mucho songo abasabu nigo bateberu nampagendera kwikiri burayibwa yumura ibense kwikotegerere na koigwa okogani kwabo. Tunataka tuambie Ruto, tafadhali tusikize. Tumekuomba tangu last week utusikize. Sisi ni vijana, hatuna kazi, tumesoma, tunataka utusaidie. Unaona vijana hakuna kazi inaendelea hapa. Hakuna pahali mtu anafanya kazi kwa sababu yako Ruto. Ruto, tusikize. Tupe kazi, pea mama mboga pesa. Umetupromise vitu mingi. We as youth, we are out today. We want you to listen to us. Listen to us, give us work, give us job opportunities. Fanya kenye ulituambia utafanya. You remember you told us that you were going to give us shilingi bilioni fulani ya vijana, bilioni fulani ya mama mboga, bilioni fulani ya kila mtu. Lakini kwa sasa hatuoni kitu. Ruto tafadhali tunakuomba. Ruto umetutesa sana, ulitudanganya mama mboga tutaingia wapi? Kwa cabinet. Au kutujagua bodaboda au kuweka huko ukaweka watu wengine. Sasa kazi yako ni kutoa usuru, tunateseka, tumesoma, hatuna kazi, kudharauliwa hapa. Ruto must! Wow! Vijana wa pikipiki, watoto shuleni, hata mangoza ndani tufaangi. Maisha imetukalia ngumu. Sasa tunashinda, tunaenda wapi, tunakimbilia wapi? Wawezi ama Kenya yako, uende nchi nyingine, Tanzania, Uganda. Wewe uko na freedom, unatembea kila nchi na pesa ni ya Wakenya, na hata unakuja kutoa usuru. Jamani, Ruto, go! Na boigo shinga kichigati ya basai bande kurigase kaunti ya Kisii chinga kichboigo asense meneba korokoberekana kwabo ukwana kurugati mucho bosongo boiga basabu ni kubanyare kubuli murebwense anyare kwirenya kazi mtani yagote bagati ya basai yabetege kubakonya sekondo kaboniga etaranigwa abasabu boigo ni kubatebire bune okoni kwabo konebo noko ni murebwense William Samuel Ruto konyara wetige miremo iliyo chori bunga konyara kokorekana bune nchire muyo konyara go choro murayiranya kubekeranya okogani kwa buna basai niko chinga kichibasingirira gote yabuna magendera mangani garokande gotikara maiga nanyamaiga yo murebwense konyara kubalire ire buna nachi kubabwatisia aso kubasira niko chinga kichiba teberuna okorobekana kwabo niko kule komo ose kwaringa kwa murembe asebate yabune ganga yabenene nokogania obora yobya aiga sense ya Kenya nemono imeje county ya Kisii. Ni kwamba maisha imekuwa ngumu, ile kazi ya mtaani imetolewa, tunatarajiwa rais aongee na watu wake, kazi ya mtaani irudi. Hakuna. Mimi ni mfanyikazi wa hapa Kisii County na ana tax hadi walemavu. Wakenya wenzangu, vijana wenzangu, maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu, kila kitu imepanda. Mafuta imepanda, hakuna kazi. Tunataka kusema ile kazi mtaani ilikuwa ya vijana. Ilienda wapi? Pesa ya kazi mtaani ilienda wapi? Pesa ya linda mama ilienda wapi? Kuna kazi ilikuwa wakati wa uhuru. Sasa hizo kazi hakuna, vijana ama namna gani? Leo tunatoka leo tumetoka kwa barabara, tunataka kusema leo Kisii tunataka kuandamana kwa sababu tunataka Ruto aende nyumbani because hatuna kazi. Na mimi ni rafiki yake William Ruto. Mheshimiwa Ruto, ulitudanganya sana, na pia makosa ingine unafanya kwetu sisi vijana. Unatembea na watu ambao hawana voice kwetu. Mmoja ni Osoro. Nataka kusema kwamba rais amewasaliti wa Kenya. Wakenya walimwamini sana. Kile ambacho anajifanya kwamba anataka kuunda kamati ya watu 100 Kenya nzima. Huo ni usaliti na kamati hatutaki. Hawa Gen Z hawana kiongozi, hawana kabila. Kile ambacho wanataka ni kwamba wafanyiwe maendeleo. Rais anajifanya kwamba ajui shida zao wakati hapo zimezunguka mitandaoni. Aliwasaliti hata walimu ambao wamekuwa Kigoma hapo awali,
anajua kwamba wanahitaji kuajiriwa. Kwa hivyo aanze kutekeleza ajenda ya kuwafaa wa Kenya badala ya kujifanya kwamba anaunda kamati. Hawana kiongozi, tunataka mabadiliko. Na gotigana yubo namenye kaunti ya Nairobi okorobekana kondene wakolekana gotindi agati ya abamenyi benseme yo mwana banyanyimbo awasoko gusana no gotindi kwa bagokone kigwa aseri tukoria lero menye kaunti yo ya Nairobi. We are here. Tuko hapa ni leo. Kenya for us. Ni leo. Kenya for us. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Na chinga kiecho gati ya bantabangemiye kaunti ya Nairobi habona warenga sokoro bekana kuri tukolia lero nigo banyaraga ko bakobe kubyara na bandu kunyara gotigero chinkoma obagende tukora na magima basinegitare ya Kenyatta National Hospital eyemaiga ya bamenyi benseme yuko nyara korokoro bekana gotindi boigo aseri tuko lya lero. Songa Dennis. Toka hapo nawe. Polisi tutole mbele. Songa faster. Songa. Na chinga kichu monchori ya mokoro wa kaunti ya Mombasa ni genyora sabe maiga yogote magote bali korobekana baba se korobekana angasa korro monchori bwa yogosa seduka yaye egentoke raba ntabu kunyara komusaga na asemambia jalero.
wacha ziishe, zikiisha ndio atakufa. Zikiisha ndio atakufa. Hawa Somali nilikwambia ni they are a security threat. Security threat. Imagine. Mwachumu lechiro boti chinde igoro yokoro bekananto koma ichikoro gaisa to nyira bono chinyomba amo sechigari chinyinge ncha sambo imenya Mombasa izora choko manya achikoro isa to chiabo tukona boy gobono chinyomba nchire chiabunwa nendagera kurigwa ase county ya Mombasa nechinsemo chinde migori ntokoro kibono ayakolekana tukulia lera sokoro bekano kubono gwakolekana ase tukulia lera chikoro gaisa to chiabo tukon ngongo manya kubona chisa chiana nigo chiabo tukire ase maragoba ya bono litobwatira nere connect chibi chamu nerioge igakoro kwa Petronira Mukira ase naboy gorio nekia asumu no imanyirio igakoro kwa Lydia Mosembi mona soko charo batengana ndizi TV tomera nisato ase njira yobo ikirano kumanya ali agenda etago kolekana litirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha.